بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه في الدين والدنيا والآخرة. ويستحب، disunatkan, أن يكون، bahwa adalah dia, nah, handak mat, dia napa nang marasa cagaran parak mati nih sudah, asa putus asa dari hidup panjang nih karena penyakit sudah macam-macam. Jadi bila handak mati itu napa, شاكرا لله تعالى، basyukur haja sudah bagi Allah Ta'ala. Banyaki basyukur lawan Tuhan. بقلبه، dengan hatinya, banyak-banyak maingat nikmat, banyak-banyak maingat anugerah. ولسانه، dan dengan lidahnya, banyak-banyak mengucap alhamdulillah. ويستحضر، dan dia menghadirkan, في ذهنه، pada hatinya, أن هذا الوقت، bahwa ini waktu, آخر أوقاته، akhir waktunya, من الدنيا، daripada dunia. فيجتهد، maka dia bersungguh-sungguh, على ختمها، atas menyudahi waktu, بخير، dengan kebaikan. ويبادر، dan dia bersegera, إلى أداء الحقوق، kepada menunaikan hak, إلى أهلها، kepada ampun itu hak. من رد المظالم، daripada mengembalikan kezaliman, والودائع، titipan-titipan, والعواري، pinjaman-pinjaman, واستحلال أهله، dan minta halal kepada ahli itu hak. من أهله، daripada ahlihi itu napa artinya ahli hak. من زوجته، daripada istri, واستحلال أهله، dan minta halal kepada ahli, ahli itu keluarga. واستحلال أهله، dan minta halal lawan keluarganya nang cagaran ditinggalakan nih. من زوجته، daripada bininya, saurang nih garing, asa parak mati sudah, minta halal lawan bini. ووالديه، dan kedua orang tuanya, وأولاده، anak-anaknya, وغلمانه، pembantu-pembantunya, وجيرانه، jiran tetangganya, وأصدقائه، teman-temannya. وكل من كانت بينه وبينه معاملة أو مصاحبة، dan tiap-tiap orang yang ada antara dia dan antara itu orang, معاملة، hubungan, hubungan keduniaan, kaya bedagang, bisnis, أو مصاحبة، atau pertemanan, أو تعلق بشيء، atau keterkaitan, بشيء، pada sesuatu. وينبغي، sayugianya, أن يوصي، bahwa dia berwasiat, بأمور أولاده، dengan perkara anak-anaknya. إن لم يكن له، jika tidak ada, لهم، bagi mereka aulad, جد، جد، kakek, يصلح، yang patut, للولاية، untuk maurusi. Kewalian tu maurusi. Jadi artinya bila kadada kai, kadada nang maurusi, patut jua pang diulahakan wasiat, bila aku mati, anakku tolong masukakan ke pesantren, nyaman inya di sana terjaga, terpelihara. Nah, itu patut dipikirakan bawasiat nitu. Bila urang tu mati tanpa ada wasiat, sampai kiamat kada kawa bapandir. Bisu. Berarti ada urang rancak tatamu anu, tatamu kuitan jar, tamimpi nang sudah mati. Tapi sidin jar kada bapandir jar. Sidin kada bapandir. Bila kita tu mati tanpa ada wasiat, kita kada kawa bapandir, dibisuakan Tuhan. Berarti bila handak kawa bapandir, wasiat baulah. Bila aku, masalah nang panting tu napa, masalah hutang, aku hutang di sini, aku hutang di sana, nyaman tahu kaluarga. Masalah titipan, nah, masalah anak atau masalah apa perlu jua. Bila aku meninggal, tolong anakku sakulahakan di pesantren Bungin misalnya, ya kalo. Wa yusiya bima la yatamakkanu min fi'lihi fil hal, dan dia berwasiat bima dengan sesuatu, la yatamakkanu nang kada mungkin, min fi'lihi dari manggawi itu sesuatu, fil hali pada ketika itu. Waktunya garingnya kada kawa manggawi perkara-perkara itu, bawasiat barang. Contoh, min qadha'i ba'did duyuni, dari menunaikan sebahagian hutang. Kan nya garing bangat sudah, bayar hutang kada kawa lagi, padahal duitnya ada misalnya, bawasiat, nah aku ada duit, tolong bayariakan hutangku. Wa nahwi dzalik, seumpama yang demikian itu banyak contohnya. Wa yakuna, bahwa adalah dia hasanadz-dzanni, bagus sangka, billahi subhanahu wa ta'ala, dengan Allah, annahu, bahwa Allah, yarhamuhu, marahmati akan dia. Wa yastahdhiru fi dzihnihi, dan dia menghadirkan di hatinya, annahu, bahwa dia, bahwa dirinya, haqirun, hina, fi makhluqatillahi ta'ala, pada sekalian makhluk Allah, inya nang hina. Wa annallah, jadi lah bila jadi pandangan itu ketika memandang urang, pandanglah dengan apa, pandangan apa, kemuliaan, bahwa urang nang mulia, urang nang baik. Tapi ketika memandang ka diri, pandanglah diri kita nang jahat, diri kita nang buruk. Jangan dibalik nih to, urang nang jahat, urang nang buruk, saurang haja nang baik, tu tapaling nih to. Urang nang bungulnya berataan, aku haja nang pintar. Nah, maginnya nih tu jua. Kada baik nih tu. Wa annallaha ta'ala ghaniyyun an adzabihi. Allah Ta'ala itu ghaniyyun, terkaya, an adzabih, daripada maazab dirinya. Wa an ta'atihi, dan Allah tu sugih daripada, arti ghani itu terkaya tu maksudnya apa nah? Kada perlu. Itu ngarannya sugih tu. Allah Ta'ala itu ghaniyyun, kada perlu, an adzabih, daripada maazab dirinya, wa an ta'atihi, dan daripada taatnya. Allah Ta'ala kada perlu sembahyang kita, Allah Ta'ala kada perlu puasa kita, Allah Ta'ala kada perlu zikir kita, Allah Ta'ala kada perlu dengan salawat kita. Wa annahu abduhu, Allah, wa annahu, bahwa dirinya, diri kita nih, abduhu, hamba Allah. Wa la yatlubul afwa, dia tidak menuntut kemaafan, wal ihsana, dan kebaikan, wassafha, dan pembiaran daripada kesalahan, wal imtinana, dan dia kada menuntut akan anugerah, illa minhu, kecuali minhu, dari Allah. Wa yustahabbu, disunatkan, ayyakuna, bahwa adalah dia, muta'ahidan nafsahu, memperhatikan akan dirinya, biqiraati ayatin minal Qur'anil aziz, dengan membaca beberapa ayat daripada Al-Qur'an, fir raja, tentang harap. Wa yaqra'uha bisautin raqiqin, dia baca Quran, dia baca ayat-ayat Quran itu. Wa yaqra'uha, dia baca ayat-ayat Quran itu, bisautin raqiq, dengan suara nang lembut, sakira kita nang mandangar barang nyaman, kitanya nang nyaman. Perkara kita suara kada baik, bukan qari, bukan ahli musabaqah, lain kisah nitu. Nang panting ketika kita membaca Quran, suara kita tu kita lembutakan, nang nyaman kita saurang nyaman mendangar. Dan bila kita saurang ni, artinya apa nang kita keluarakan daripada suara itu memang dari jiwa. Dari jiwa kembali ke jiwa. Nah, jadi kita saurang nang mandangar, bila nyaman kita saurang nih nyaman mandangar, urang lain nang mandangar pun nyaman jua. Dari jiwa kena masuk ke jiwa. Walaupun kita bukan qari, walaupun kita bukan urang nang ahli musabaqah, walaupun kita kada bisa mangaji balagu, tapi bila Quran itu kita baca dari lubuk jiwa, dari dalam jiwa, nang mandangar pun kena masuk ke jiwa. Ada sarana nang umpat musabaqah, ada sarana nang suara harat kaya Muammar, hanyar tabaca Quran. Au yaqra'uha lahu, wa yaqra'uha bisautin raqiq. Au yuqri'uha, atau membacaakan akan itu ayat, yuqri'uha, membacaakan akan itu ayat, lahu, bagi dia, ghairuhu, urang lain. Wa huwa yastami'u, dia mendengari. Wa kadzalika yastaqri'u ahaditsar raja, seperti itu pula dia minta bacaakan hadis-hadis tentang harap. Ketika garing tabangati, urang suruh baca Quran, kita mendengari. Wa hikayatus shalihin, hikayat urang-urang saleh, wa atsaruhum, dan riwayat tentang mereka urang saleh. Oh, kada. Wa hikayatis shalihin. Jadi atap kepada wa kadzalika yastaqri'u ahaditsar raja wa hikayatis shalihin wa atsarahum indal maut. Nah, itu atapnya. Yastaqri'u wa kadzalik, dan seperti itu pula yastaqri'u, dia minta bacaakan ahaditsar raja, hadis-hadis tentang harap, sekira hati kita itu baharap dengan Allah, baharap ampunan Allah, baharap kemaafan Allah. Wa hikayatis shalihin, dia minta bacaakan jua hikayatis shalihin, hikayat urang-urang saleh, wa atsarahum, dan riwayat-riwayat urang-urang saleh ketika mereka indal maut, handak mati. Indal maut, ketika handak mati. Wa yakuna, dan bahwa adalah dia, wa yakuna khairuhu, bahwa adalah kebaikannya, mutazayida, bertambah-tambah. Wa yakuna khairuhu mutazayida, bahwa adalah kebaikannya bertambah-tambah. Itu urang nang bujur-bujur manyiapakan diri sagan mati tu. Wa yuhafidha, dan bahwa adalah dia memelihara, ala shalawat, atas sembahyang. Wajtinabin najasat, menjauhi nang kada baik, nang najis-najis, baik najis zahir maupun najis batin. Najis batin tu ya maksiat. Nah, najis tu ada najis zahir, ada najis batin. Wajtinabin najasat, dan dia menjauhi najis. Wa ghairi dzalik, dan dia, wa yuhafiza ala ghairi dzalik, atapnya, wa yuhafiza ala ghairi dzalik, dia pun memelihara bukan hanya sembahyang, tapi ghairi dzalik, selain yang demikian itu, min wadhaifid din, daripada tugas-tugas agama. Wa yasbir ala masyaqqati dzalik, dia bersabar atas kesulitan yang demikian itu. Wal yahdzar minat tasahuli fi dzalik, hendaklah dia takut daripada maanggap inting, fi dzalik, pada yang demikian itu, menjaga sembahyang, menjauhi nang kada baik. Fa inna min aqbahil qabaih, maka bahwasanya sepaling buruk dari yang buruk, ayyakuna akhiru ahdihi minad dunya, bahwa adalah akhir ahdihi, perjanjian akhir masanya, paling buruk daripada nang buruk. Fa inna min aqbahil qabaih, maka bahwasanya dari sepaling buruk dari yang buruk, ayyakuna, bahwa adalah akhiru ahdihi minad dunya, akhir masanya di dunia ini, allati hiya mazra'atul akhirah, yang bermula itu dunia, allati hiya, yang bermula dia dunia, mazra'atul akhirah, tempat bercucuk tanam akhirat. Akhir di dunia nang ini at-tafritha, tafrit, kurang, kurang biris, fima, pada sesuatu, wajaba, yang wajib itu sesuatu, alaihi, atas dia, au nudiba ilaihi, atau sesuatu itu nudiba, disunatkan, ilaihi, kepada dia. Tafrit itu kurang biris artinya. Nah, handak mati, sakalinya nang wajib kurang biris, nang sunat kurang biris. Nah, itu ngarannya termasuk aqbahil qabaih, termasuk paling buruk dari nang buruk. Handak mati barurusak, handak mati bagawi nang kada karuan tampuh, handak mati. Buruk banar kalu tuh. Kalau saurang kada kawa baik saumur hidup nih, paling tidak alangkah beuntungnya urang nang paribasanya saumur hidup kada baik, handak mati baik, handak mati inya tobat, handak mati inya istighfar, handak mati inya ingat Allah, bazikir, ma untungnya urang nitu. Kemudian, wa yanbaghi lahu alla Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah, wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah. Wa la hawla wa la quwwata illa billah, ma ba'du. Tsumma a'lamu, kemudian, mana? Wa qala ba'dhuhum kah? Nah. Wa qala ba'dhuhum, berkata sebahagian ulama, kuntu musafira, adalah aku musafir, adalah aku haratan bajalan musafir. Nah, tulak musafir. Fatihtu, maka kebingungan aku, fit thariq, di jalan. Bahasa kita tasasat. Nah, orang musafir bahari kadada petunjuk jalan, kadada rambu-rambu. Nah, apalagi misalnya musafir di padang pasir, nang lautan pasir tuh kemana? Ayo. Fatihtu fit thariq, maka tersesat aku, fit thariq, pada jalan. Washtadda alayyal atsyu, bersengatan atasku haus di padang pasir. Rambu-rambu kadada. Bahari tu urang no arah bintang lo pang. Jadi misalnya daerah anu tu arahnya selatan, dicari bintang selatan, itu diiring. Mun wahini kumpas, rambu-rambu, bahkan apa ada ini, Google Map kah, Google napa nang anu tah? Nah, Google Map lah. Nah, Google Map. Aku manyambat nara bisa jua. Kada suah jua Google Map, Google Map tu. Anu, wahini canggih dah. Washtadda alayyal atsyu, bersengatan atasku haus. Fastaqbalani jundiyun, maka menghadap akan aku jundiyun, seorang tentara nang digajih dari negara. Wasaqani, meminumi si tentara akan aku, syurbatan min ma'in, akan satu minuman dari banyu, akan satu minuman tu seteguk, syurbatan min ma, seteguk daripada air. Waktu aku tasasat nitu kahausan banar aku, datang tentara, diminuminya aku seteguk air. Nah, nang dibahas nang apa? Itu duitnya dari mana? Dari nang syubhat. Karena menggaji itu dari apa? Dari pajak-pajak nang kada jelas kehalalannya. Lalu ujar si ba'dihim, fa'adat qasawatuha, maka kembalilah kekerasan itu syurbah, ala qalbi, atas hatiku, thalathina sanatan, 30 tahun. Satu teguk minuman daripada nang syubhat itu pangaruhnya ke hatiku, keras hatiku, kada nyaman lagi baibadat, kada nyaman lagi bazikir, kada nyaman lagi baamal, 30 tahun. Fa'adatuha, maka kembalilah kekerasan itu syurbah, ala qalbi, atas hatiku, thalathina sanatan, 30 tahun. Wahai, ada urang bahari tu marasa ada perubahan. Asa baibadah nyaman. Kada nyaman baibadat. Bazikir khusyuk, kada khusyuk lagi. Urang bahari marasa nitu, lalu baapik, napa sebabnya? Oh, aku tamakan ini, aku taminum nang ini. Urang bahari kaya itu. Ada kita ni kamahiran sudah, lalu kada marasa lagi. Kada marasa lagi. Kamahiran ibadah tu kada nyaman tu nah. Ibadah kada nyaman ni kamahiran sudah kita dasar itu. Sembahyang kada khusyuk, mahir sudah hari-hari. Saban sembahyang tu memang kada khusyuk. Jadi kita biasa haja. Ibadah kada nyaman, sembahyang kada khusyuk, zikir kada nyaman, biasa haja. Sadang haja dinasitakan sudah. Banasit sudah bazikir sakira hanyut, sakira rami, sakali dah sabujur-bujur hanyut, nah mangaruh taliur-liur. Nah. Wa hikayatuhum fi dzalik, cerita para ulama-ulama terdahulu, fi dzalik, pada yang demikian itu tentang wara, aktsaru min an tuhsa, lebih banyak dari bisa dihitung. Qasduna, bermula tujuan kami, bihadzal yasiri, dan ini yang sedikit, minha, daripada hikayat, at-tabarruku, yaitu mengambil berkah, bidzikrihim, dengan menyebut mereka, menyebut mereka orang-orang saleh. Li'anna rahmata, karena rahmat Allah, tanzilu, turun, inda dzikris salihin, ketika mengingat orang-orang saleh. Wal ya'lamil aqilul basiru, hendaklah mengetahui orang yang berakal, al basiru, yang melihat, dia hendaklah mengetahui tafawuta, perbedaan, ma baina salafi wal khalafi, sesuatu antara salaf, ulama terdahulu, wal khalaf, ulama pengganti. Wa ya'qil wa ya'rif, dan hendaklah dia mengerti, wa ya'rif, dan dia mengenali, fi ayyi zamanin huwa, pada apa jua zaman huwa, dia berada. Nah, zaman urang bahari haja baapik banar liwar. Nah, gara-gara minum seteguk banyu haja dari seorang tentara, 30 tahun menyandang kada nyamannya baibadat. Nah. Tapi tu di zaman bahari, zaman wahini pang maginnya, ya Allah. Wa yaqil fi ayyi zamanin huwa, wa ayyi nasin, dan apa jua manusia, alladzina huwa minhum, yang bermula dia daripada mereka, wa baina azhurihim, dan antara lingkungan mereka. Azhur tu asal punggung-punggung mereka. Maksudnya, dia berada di lingkungan mereka, di sekitar mereka. Nah, bahari nang itu tu, urang di lingkungan nang baik, akhirnya marasa ketika ada nang kada beres. Tapi amun kaya kita nang ini nih di lingkungan nang sudah rusak, akhirnya kerusakan-kerusakan itu kita kada marasaakan lagi. Contoh, kalau kita bagana di Paringin sini, nyaman leh, makan nyaman, minum nyaman. Begitu artinya taparak kandang itik atau kandang ayam, bisa kada kawa makan tu karena tacium bau nang kada nyaman. Ya kalo, karena lingkungan kita lingkungan bersih. Taubah lingkungan nang kada bersih, ubah marasa kita. Tapi kalau urang tu sudah memang bagana di sana, nang kaya urang-urang nang bagana di Halabio tuh, itu mereka rumah parak kandang itik kada papa. Bahkan mereka makan di dalam kandang itik kada papa. Makan dalam kandang itik, nah makan di higa tahi itik, di bawah tahi itik, hibak tahi itik, kada papa. Kanapa? Karena hidungnya jadi sudah mencium nang itu. Ya. Ngisi dugin dulu. Summa lam. Istirahat buhannya, makan-makan. Pembagian hadiah belum kalo semalam. Iyalah. Hadiahnya pina besusun masih di kantor dah. Napakah isinya tuh hadiah tuh? Mi kah lih? Karupuk kah ya? Napakah hadiahnya? Sian jua. Tajungkang-jungkang dihambat kawan. Napakah isinya, bantal kah gaguling kah isinya mahambat ni tah? Asa kada purun aku melihat. Wah, mahambat, ada nang badua nang mahambat kawan ka higa kulihat. Nah, jaka ya sudah. Al-Fatihah.